Ndizothini? Ndizoyaphi mna? Vuligate Thixo. Siyathandaza kulo 2021. Simamfuze bawo singamagwinya akho. Usifake nezimuku singabafazi siye kulophoza. Social distance phakathi kwethu namadoda ethu ingabikho Nkosi. I-lockdown Nkosi. Ama-level 5. Ususe neentshaba zethu sikwazi uphekela amadoda ethu ukutya okumnandi noxa bengakuthengi noko kutya Nkosi. Uthuthubeze neebhedi zethu Nkosi. Amen mama umxelela uthi aqhaqhaze nezikolo sidikiwe kufunda thina. Hayi. Nqayibani. Kufuneka ufunde mntanami. Kwenzela uzawufana nobheki icele. Funeka Hayi ngafa ngutata ebuthanda kangaka utwana. Kufuneka ufundile kaloku mntanami kwenzela uba uzawufana nobheki icele. Ngafa ngutata. Ebuthanda kangaka utwana. Nilaphoza ngama? Hayi, jwaka ikhonje le nto wena. Yemfasi. Jwaka. Ayindindedwa indamani. Ayindindedwa. Tu. Bakhona abantu abawusela utshwala. Yintoni? Hey. Malongena. Awuphethe nokukhulu. Akamdeka. Yini? Molweni. Molweni. Hayi, choka pha. Inosongena emolo kaBlanket. Ubani? Ungubani sisi? Ndingu-20. Ungu-2020? Usubhadlile ukhangela yonke le mizi waqonda uba uzobeka apha. Wemandwakeni? Hayi tata ibingendiyo. Otheni? Ibingu-2019. Iphi imali yam? Iphi i-50 yam? Hayi Osogqiba undilokoza kangaka ndagxothwa nangubhelekazi. Ndaphelelwa ngumsebenzi mna. Ku-2019 ondinika into zakhe kaloku. Hayi Hey. Undincedile na usiqhakazela isikolo notata wakhe wahlala wayekusela. Nokungabuyi. Notata wathi wayekusela. Uthini ngebani? Nokungaphinde ubuye. Uyayikhumbula ikorolo isetyabula? Uyayikhumbula ikorolo? Uyayikhumbula thina zange ndifumane ikristu yam ndabona ilayini engaka kwesini ngcebani ngo-2020 ejongeni unazinzile ngcebana unazinzile zisitya inti apha engafuni bheke inyanga jonga